Nyob zoo txug cov phooj ywg saum qhov dlawg na, hnub nuav kuv lug seem suab zaaj tshoob hu tas zaaj tshem paag laaj paag aav. Zaaj nuav siv txua ntawm kws zaaj qheb qhov rooj. Koj xaus los zaaj qheb qhov rooj, koj haus rau plaub khaub cawv, ces puab rov qaab muab txawb, ces puab rov qaab laub cawv plaub lub cawv khoob puv nkaus hab ces koj yuav tau has zaaj tshem paag laaj paag aav nuav. Yog tej tug puab ua yooj yim ces puab tas koj has peg ncaag lug laib xwb no los koj has peg ncaag lug kuj tau. Ho yog koj txawj zaaj no no ces puab has le hov tuaj los koj tawg los zaaj paaj no ces nwg txhua kam na ces has zaaj tshem paag laaj paag aav seem suab ntawm kuv ces has le nuav. Tsis li thaj tsis tuaj li tag no ni, kuv nas kuv txwv tog no, leej tuaj leej ni yau es tuaj txug kuv nas kuv txwv tog ua tes, xav li tsis yuav pw tshoob es, es le ntaus li tawv tau poob no ni, xav li tsis yuav pw kuv, es le ntaus li tawv tau poob txug. Txug lawm kuv nas kuv txwv tog ua tes, tso lawm noog lag noog lug es, tau muab lawm kuv nas kuv txwv tog no, paag dleb paag tsawv hauv koj qhuav es, leej tuaj leej ni yau es tuaj txug tes, es yuav ua lawm kuv nas kuv txwv tog no, nas ib lub lug tsaug qhuav no ni, txug lawm kuv nas kuv txwv tog ua tes, tso lawm noog lag noog lug es, tau muab lawm kuv nas kuv txwv tog no, paag lag paag av hauv koj me es, leej tuaj leej ni yau es tuaj txug tes, es yuav ua lawm kuv nas kuv txwv tog no, nas ib lub lug tsaug tsheej no ni, kuv nas kuv txwv tog no. Zaaj tshem paag laaj paag aav seev suab ntawm kuv ces kuv tsuas has xaus li nuav xwb. Koj has los tag nrho ces koj haus plaub khaub cawv hov ces puab rov qaab laub plaub khaub cawv ntxiv hab os. Ces yuav laib siv zaaj txua ntxiv nuav moog ces yog zaaj kws tshem lub tog hab tshem cov khaub hov moog hlo tag nrho ces koj has zaaj tshem lub tog nuav tag nrho ces koj le mam nkaag laib huv puab tsev na. Ces zaaj tshem tog ces tso clip tom ntej kuv le mam loo na. Ces zaaj nuav ces kuv tsuas xaus nuav xwb os, ua tsaug ntau na.